Och dëst Joer war erëm de beléifte Buergermeeschterdag op der Fouer. Wéi schonn Traditioun hat sech den Député-Maire vu Mamer, de Gilles Roth, zum Asaz gemellt an huet d'Leit, an natierlech och déi aus senger Gemeng, et kann ee roueg soen, professionell zerwéiert. Seng Pai gouf integral un d'Rout Kräiz gestëft. Ee wonnerschéine gudden Owend hei bei Mamer TV. Ech si ganz frou iech erëmzegesinn no der Summerpaus. Et war ee waarme Summer an mir fänken direkt un mat e puer Evenementer déi nach virun der Paus opgeholl gi sinn. An zwar engersäits d'Fest vum Bénévolat an op der anerer Säit d'Diplomiwwerreechung vun de Sproochen a Konschtcoursen aus der Gemeng Mamer. Et gehéiert all Summer zur léiwer Traditioun, dass de Schäfferot déi sëllegen Benevollen aus der Gemeng Mamer op en deftegt Iessen an d'Festzelt invitéiert. Hei gesäit ee sech erëm an hei ginn sou munch Erfarungen ausgetauscht. Ech soen Iech am Numm vum Schäfferot villmools Merci, dass Der haut den Owend heihinner komm sinn. Et sinn iwwer 250 Leit. Se ginn awer alleguerten an d'Zelt, mee d'Zelt gëtt ëmmer méi gefëllt, wat jo eng gutt Saach ass. Ech wëllt Iech am Numm vum Schäffen a Gemengerot op dëser Fête du Bénévolat villmools Merci soen, fir dat, net dass Der den Owend nëmmen hei sidd, mee fir dat, wat Der d'ganzt Joer an Äre Veräiner leescht. An duerfir hu mer déi gutt Traditioun, déi mer viru Joren ugefaangen hunn, hu mer haut weidergefouert. An Dir gesitt, d'Wieder spillt jo richteg mat. E puer Saachen als Informatioun. De Merci hunn ech gesot. Éischtens d'Subsiden. Do hu mer gëschter Är Subsiden am Gemengerot gestëmmt. An déi Subsiden, déi wäerten d'nächst Joer an d'Lut goen. Dat heescht, Dir kritt déi elo emol dëst Joer ausbezuelt. Dat ass fir 138.000 Euro insgesamt fir sämtlech Veräiner zesummen. Fannt mer eng Gemeng, déi méi gëtt, da gëtt et d'nächst Joer och méi. A wann net, da soe mer, da bleiwe mer bei engem Prozent vun eisem uerdentleche Recetten. Da sot Der, Wéivill mécht dat aus? Da komme mer op ronn 175.000 Euro, déi ënnert de Veräiner als Subsid verdeelt ginn. D'Sports an d'Kulturkommissioun, déi wäerten sech ëm d'Kritären dëst Joer beroden an dass dann d'nächst Joer ënnert deenen neie Kritären, esou wéi de Schäfferot dat och an sengem Programm virgesinn huet, dass dat wäert ausbezuelt ginn. Zu den Infrastrukturen, De wëlle Bau, dee gëtt deemnächst kaaft vun der Gemeng an da gëtt dee reamenagéiert. An zwar soll déi Vocatioun sinn als Festsall, mee et ass, mengen ech, e gedeelte Wëllen am Gemengerot, fir vir esou eng Aart Brasserie virdrun ze maachen. Dat hätt den Avantage, dass dat e weidere Point d'attrait an der Gemeng wier. Dee Projet, dee kënn och relativ kuerzfristeg realiséiert ginn, wann déi Pläng arrétéiert sinn. A wéi gesot, den Areal gëtt kaaft, entweder elo nach am Juli oder spéitstens dann am September. Zu Holzem, do maache mer jo de Festsall, renovéiere mer dee, maachen dee e bësse méi nei. wat eng gutt Saach ass. Mat der Plaz, do gi mer zum gegebenen Zäitpunkt bei d'Leit. Do hate mer viru 6 Joer eng Kéier eng gestart, dat war net esou richteg gaangen. Abee, mir hoffen da mat dem zweeten Ulaf, dass dat bei de Leit dann e Konsens fënnt. Da géife mer dat och séier realiséieren. Op der Kap, do gëtt de Centre culturel Renovéiert fir d'Entrée, de Sanitärs-Trakt, dat gëtt nei gemaach. A mir wäerten och déi éischt Pläng oder Virprojeten, déi sinn am Gaang an ausgeschafft ze ginn, de Parc des Sports et des Loisirs reamenagéieren. An zwar gëtt d'Tennishal, gëtt déi vergréissert an da gëtt e klenge Restaurant, esou e bësse wéi dee B13, dat ass zu Bartreng, gëtt do gesat, wou déi Wand ass fir Tennis ze spillen, esou dass dat eppes gëtt, wat e bësse méi attraktiv ass. De Park op der Kap soll eigentlech déi Fonctioun e bëssen iwwerhuele wéi hei am Brill. Wat elo d'Gemeng ubelaangt, jo do si mer e bëssen enk gemooss mat der Gemeng. Dir gesitt, mir sinn no bei, mir hunn 9.546 Awunner de Moment an der Gemeng. Dat geet also op déi 10.000 Awunner hin. Dat schuet der Gemeng och näischt, mee mat eise Servicer si mer am Schlass bëssen an der Enkt. A wat mer do mëttelfristeg undenken, dat ass een neit Gebai ze baue bei dem Schlass. Wou dat genau stoe goet, kann ech Iech de Moment nach net soen. Et kënnt awer sinn, dass dat op dem ieweschten Deel vum Parking géing gebaut ginn do, well dann hätte mer nämlech de Service technique bei der Gemeng, well dat évitéiert, dass Leit, déi net do kënneg sinn, dass déi da fir eng Baugenehmegung oder fir eng Fassad nei ze maachen, fir d'éischt emol op d'Gemeng kommen. Da soen se, nee, dat ass net hei, dat ass niddenen an der Rue de Dippach. An da wiere sämtlech Servicer beieneen. Wann alles riicht räisst, dann ass d'nächst Joer dës Plaz net méi disponibel an do wäert dann e kleng Supperette kommen, dat ass awer net fäerdeg, ënnerierdesch en dräistäckege Parking, Souterrain an uewendriwwer Sozialwunnengen. Sozialwunnenge baue mer och, dat geet méi schnell, donidden, wou d'Spillschoul Maximin war. An d'Oeuvre paroissiale, déi baue jo nach 5 Sozialwunnenge wou d'Haus Josy Barthel ass. Do wou dat neit Haus, wou dat renovéiert Haus ass, hei an der Rue du Millénaire, dat sinn 8 Ar, dat giff Der net soen, wann Der virdru stitt. An do këmmen nach 4 zousätzlech Sozialwunnengen, soudass d'Gemeng eigentlech insgesamt wäert an zwee Joer, iwwer 39 gemengeneegen Sozialwunnenge verfügen. An dann hätt mer och do Wuert gehalen, dass nämlech ee Prozent vun de Wunnengen aus der Gemeng, Wunnengen aus der Gemeng, net Awunner, Wunnengen aus der Gemeng, richteg Sozialwunnenge wieren, déi am Besëtz vun der Gemeng oder indirekt am Besëtz vun der Gemeng wieren. Ech si frou, Iech haut den Owend hei begréissen ze dierfen, fir d'Diplomiwwerreechunge vu sämtleche Coursen, déi iwwer d'Saison 2017, 2018 haaptsächlech vun der Kulturkommissioun hei an der Gemeng ugebuede gi sinn. Do sinn éischtens emol d'Sproochecoursen, wou Lëtzebuergesch sougutt vun der Integratiounskommissioun wéi och vun der Kulturkommissioun ugebuede gi sinn. An dann hu mer nach Englesch zum Beispill oder Spueneschcoursen, déi vun der Kulturkommissioun ugebuede sinn. Heimat felicitéieren ech och dann schonn all de Leit, dass se hir Coursen erfollegräich ofgeschloss hunn an hiren Diplom kënnen an Empfang huelen herno. Déi Leit, déi un méi kreative Coursen deelgeholl hunn, wéi zum Beispill Keramikcoursen oder Peinturecoursen mat verschiddenen Techniken, déi hunn en plus d'Chance hei op der Ausstellung dierfen hir Wierker duerzestellen, wou se d'ganz Woch elo vu Méindes bis Freides kënnen bewonnert ginn. Ech wënschen iech alleguerten nach e schéinen Owend, vill Spaass an ech hoffen och, dass der d'nächst Joer nees bei all deene Coursen, déi mer iech ubidden, eppes fannt, wat iech Freed mécht a wou der nees dobäi kënnt sinn. A weider geet et mat de Schoulfester, eemol zu Mamer an dann och nach op der Kap. An uschléissend nach e puer Impressioune vum Nuetsmaart 2018. Dëst Joer hu mer erëm Schoulfest hei am Kinneksbond zu Mamer und mir freeën eis, datt esou vill Leit komm sinn. Mir hoffen, datt d'Kanner ganz vill Spaass hunn. Mir hunn traditionell wéi ëmmer hei de Fussballtournoi an hei am Zelt hu mer d'Mini-Playback-Show fir déi grouss Kanner. Fir déi kleng Kanner hu mer e super Sprangschlass an e Ponyatelier an nach ganz vill aner Spiller. Ënner anerem och Face Painting an Airbrush an mir hoffen dass sech d'Kanner haut gutt amüséieren, gell? An jo, super Wieder haut, fir Iessen a Gedrénks ass gesuergt an mir wënschen de Leit ganz vill Spaass. Hei kënnt dir d'Rëtzen man, ne? Fir déi Kanner déi net kënnen an d'Vakanz goen, hier kënnt dir iech also schéin man, oder och déi Kanner déi hei bleiwen kënnen hei beim Schoulfest sech d'Rëtzen man loossen, ne? Eppes schéines faarweges fir den Summer. L'important, c'est la rose, l'important, c'est la rose, crois-moi. Toi petit, que tes parents ont laissé seul sur la terre, petit oiseau sans lumière, sans printemps. Dans ta veste de drap blanc, il fait froid comme en bohème. T'as le cœur comme en carême. Et pourtant, l'important, c'est la rose, l'important. C'est la rose, l'important. C'est la rose, crois-moi. L'important. C'est la rose l'important, c'est la rose l'important, c'est la rose, crois-moi. Neen, déi Schnëss, o Mamm, o Kanner, huet ee scho méi een dommt Gesiicht gesinn? Sou eng Schnëss ass dach ee Wonner, o Mamm, o Mamm, wou geet dat hin? Wéi ech koum an den Alter, ech kann et jo hei son, du wollt ech wéi déi aner Borschten och mol freie gon. Ech hat gutt Intentiounen, ech war net schei, net frech, mee ech weess net, bei de Meedercher hat ech ëmmer zou nach Pech. A wann ech eent wollt halen un, huet hatt gläich Kreesch gedun, Neen, déi Schnëss, o Mamm, o Kanner. Huet ee scho méi een dommt Gesiicht gesinn? Sou eng Schnëss ass dach ee Wonner. O Mamm, o Mamm, wou geet dat hin? Déi lescht Stroph ass net fir eis Dammen a Meedercher hei, déi ass exklusiv fir eis Hären. Do erkennt munchereen sech dran erëm. Mee dir Dammen, dir däerft se awer nolauschteren. Dat Saufen an dat Lompen, dat ass dach wierklech schlëmm, do fënns de dech dach meeschtens mat de Schong am Bett erëm. Ee Kapp, deen ee kaum hiewen, eng Strass sou schrecklech sat, eng ausgedréchent Mëschtekaul um waarme Summerdag. An trëtts de vrun de Spigel hin, wat kanns du do gesinn? Na komm! Neen, déi Schnëss, o Mann, o Kanner, huet ee scho méi een dommt Gesiicht gesinn? Sou eng Schnëss ass dach ee Wonner, o Mamm, o Mamm, wou geet dat hin? Et voilà! Merci Léo. Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. E volavo felice più in alto, più in alto del sole e ancora più su. Mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Volare. Oh, cantare. Oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Ma tutti i sogni nell'alba svaniscono perché quando tramonta la luna li porta con sé. Ma io continuo a sognare negli occhi tuoi belli che sono blu come il cielo trapunto di stelle volare oh, cantare oh, nel blu dipinto di blu felice di stare qua giù e continua a volare felice più in alto del sole ancora più su mentre il mondo pian piano scompare tra gli occhi tuoi blu la tua voce è una musica suona soltanto per me volare oh cantare oh, oh. Felice di stare qua giù, nel blu degli occhi tuoi blu. Felice di stare qua giù con te. Eisen Ofschloss haut ass ganz sportlech, eemol mam Volleyballstournoi See you on the Beach an op der anerer Säit den traditionellen Alles op de Vëlo Mamer-Miersch. Mir sinn hei zu Capellen am Parc Loisirs, wou de Mamer Volleyball seng Beachterrainen huet. A wéi all Joers organiséiere mer ënner anerem den onse groussen Tournoi, de See you on the Beach, dee samschdes a sonndes gespillt gëtt. Dat geet iwwert de ganzen Dag geet dat, vu moies 9 bis owes 6, 7 Auer. Mir spillen zwee verschidden Turnéieren. Dat eent ass Double Mixed, eng Damm an en Här, an dat anert ass Loisir. Dat sinn am Prinzip 3 Häre mat enger Damm oder zwou Hären an zwou Damme spille mer dann esou a Form vun engem Turnéier. Mir hunn och nach aner Weekender wou eppes leeft, mee dat hei ass eigentlech onse groussen Tournoi. Dat geet da bis Mëtt Juli an da wann d'Schoulvakanzen uginn, dann ass eigentlech dann d'Saison sou gutt wéi eriwwer. Mir sinn hei op den Thermes Romains zu Mamer fir déi 23. Editioun vum Vëlosdag Mamer-Miersch. D'Streck vu Mamer op Miersch huet 15 Kilometer, wann een déi also fiert, dat sinn 30 Kilometer am Ganzen. Et ass en immens flotten Dag, och fir d'Famill mat de Kanner an esou weider. Ënnerwee gëtt et z'iessen an ze drénken, hei zu Mamer natierlech, op den Thermes Romains, zu Koplescht, dann zu Schëndels an dann zu Miersch, wou ee kann eng Paus maachen. D'Streck ass ofgeséchert an den Owend hu mer dann och selbstverständlech niewent dem Tour de France wëlle mer dann och zesummen hei d'Finall vun der Futtball-Weltmeeschterschaft kucken, ween dann do Weltmeeschter gëtt. An domadder wënsche mer de Leit alleguerten e flotten Dag. Déi Jore virdrun hate mer ëmmer bis zu 5.000 Leit. Ech mengen, datt dat haut och de Fall wäert sinn, well d'Wieder war déi lescht Deeg immens gutt. Ech hunn iwwerall gesinn, d'Leit hunn hir Vëloe preparéiert. Dat misst also klappen. Dëst wor eis Emissioun vum 15 September 2018. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Mir gesinn eis pünktlech den éischten Oktober erëm. Bis dohinner wënschen iech eng gutt Zäit a bis geschwënn.